Ya. Dan kita semua yang ada di sini ikut bersama-sama mendorong pintu itu supaya terbuka. Terima kasih kepada Kementerian Pariwisata, Ekonomi dan Kreatif. Kemudian saya ucapkan terima kasih kepada Gubernur Provinsi Jawa Tengah Bapak Ganjar Pranowo. Terima kasih kepada Menteri Koperasi dan UKM Kang Teten Mas Duki dan seluruh staf ahlinya yang dibawa semuanya ke Omah Budur ya, kemudian para dubes ya yang diam-diam ternyata hadir di online. Ada Mas Imet di Venezuela, kemudian ya ada Bang Jo Hari Orat Mangun di Cina, ada Mas Rahmat. Oh, Mas Rahmat nggak jadi. Oke, banyak sekali, sulit untuk disebutkan satu persatu. Kemudian juga terima kasih kepada Ibu Kiki, kepada Pak Amin, Pak Muhammad Amin.